Dalos tayo ti pagbunubunan tayo ti kamatis ken repolyo kakabsat ti tatang bigat. So nga may tayo manan dito taltalon tag may tayo mangdalos ti pagbunubunan tayo ti repolyo ken petsay kamatis. Hello, good morning. Taltalon. Pagdalos tayo, pagmulaan tayo ti pagbunubunan tayo ti kamatis, repolyo, pechay. Kasi ti diag Ilocano naragsak na marigat naragsak ngem pagkatawa. Ora kasan pudot naragsak kanila ta. Buhay sa bigat kagyan tayo manin sa baling drum tayo yan tunumalong sa baling tumunan maramit tayo pagpunubunan tayo ti kamatis ken repolyo. Buhay Ilocano hasta tibiyag ti Ilocano manlalon kami Ilocano naragarigat naragsak uri kasano pudot nakapit taltalon aditi kantyawan pulitan yan katkatawa mapaspasamak no din na kami itirot na ni kay bukol bagay sagpat nga lipatak yung baba wala barbari iluban tulad tayo kung may mangipanti kray kay kablo bakal din tayo maulaang dati kakapsat at yung napinpintas tipan nagtubo tayo bukol ikatong tayo tiruo na usapay kung matadagot yung or alamidin tayo ipadang Ilocano supportaran dapat tayo kuma sabi na makikita damat kasurigat tibiyag ti Ilocano narigat ako na nung naragsak supportaran nyo tibiyag ti Ilocano buhay Ilocano kakabsat YouTube channel buhay Ilocano pulitan po katuwaan yun kalokohan. Bye bye, God bless you.